komsoni ke kau ngau e whapuleanga. Kai a foki ai kau CEO mahalo tēnau toki lava mai ana yange pea pehe foki ki he kau whai Ongoongo me ngai wa ato whaki Ongoongo mo whakamatala. Toki heanga e kau hou e ki kabineti ko uhi ki he kamata o i whakataanga koe ni. Pea o ki ai be mo e whainga maali e ki ato i ngahi whakataanga ma ke he tatau moe ni. I he tau whanonga tu i e wikendi oa oai ki he ngahi Polokalama ke kai toki mau maari e pe i hono whakaha mai. Ko e taha foki i he ngahi tokanga ma ke he koine o whakahoko e potonga e mo ui o hange pe koi ak mo inasia i toa pole anga ko e tokanga kina foki o kau tau leke leka. Ko e ngā foki ko e si i kau tau leke leka o hange pe o kutoutou tala mai. Ko kina tōlu ia ai Fekau'aki ke si i USC o ka whaiwhange pe ko iai hata umahaki. Ko viti tahiwa i toi tongani. Ko lawe i ato ko iheni ko mea mai pea mo e pilikatia o e kau tau ane a fio ka ko e komisiona polisi leo leo e kino pele fiela kepa o ko fuesia ai mawhatukitoke a ngai whatongia koia ki he malu moi hao ai whanua whakaluku fua ka koe mea hange koe neo lawe ki ai whakawhiawhia e te wakai atu ki he Fekau'aki whaitaha ai ongo pot ngawe koe ni pea mo i ngahi waa ngawe ke ai pole a ngā. O mahino pe foki koe waka wha mui mui i he tu utako i tonga ni na i pawai ke toi hoko atu ai kolontini a ki nau tolu i he ngahi waa ngawe kawai ai kau whaifatongia ai polisi kau mafoki kau tawa ne a fio kawai mo kinau tolu i he Fekau'aki immigration kau mafoki customo pe ki e waa kolontini koe pot ngawe ngowe kai a foki a kinau tolu kau ngawe ngā maheni e malai wakapuna pe ki a te kinau tolu koe kau whakauri pea e toki mau heni koe hai to unga punau iai kai ke he kokui kai ke he whaingo fua foki he ko kau moa kau ofisa maulunga ka nai pau foki nau i he malai wakapuna ko hi koe whatongia koia ki hono toka ngā ua kau ngawe moi whapapau o ko whai ono mui mui i ngā hilao me ngā tōtoni pane o ngō kunau kau at mo kunau tōluia i e kolontini kau ke iei pēni ihi ke whakakato ai ngā hi whatongia o ko whakahoko. Toi be ngai momenitsi i pēa hoko ai wā i e taimi ko iei tongani ko mo tōle ngai whanua i tōpoleanga mau whamaloa tuko wakai pēki ngā hi popoaki koe ni mga i komen o ko ohake. Kei kore atu ai pe o mo tokoni mai o mai pe ngai komeni a kuanga whakamata pūre. Pe kai ke ngā tai uri pe whakaapa apa o hange pe koia o kuanga mahene aki. Mahino pe ai ngahi tālanga ka kohono mooni ke tau whanongo tonu ki ngahi mea koe o ku tuku mai. Kai o maa ai tau whanonga koia ki he kāu. Moi mau whakamaloa atu ai pe ak mau tolo me tongani ka te mo tolo me i tua pole a ngā heku mahino ai ngahi taimi peheni ki moa koe pe a hoko atu ai lockdown ni o a o mai pe ke lockdown ni ka koe ngahi feitu o koia o ko mauai e si ngahi family e nau ngahi seniti ka koe ofa me te mo tolo me i tua pole anga o ko te wakai pe ki e tu laine e kakai fono aloto hoko mai ki tu ai tu laine paku te mawhana no ai pe he kumahino ko e si i ngai family i tua pole anga ka ku mo tokoni mo manatua mai ai kainga tonga ki tongani he ko e ngahi waanga au e pe he foki o ku hoko hoko atu pe o hange pe ko ngahi whatongia mahino hange ko ngai whale koloa ma ngai mea pehe ne o si lawe atu ko iki ai ane nai ange. Aho ni koe aho whawhawhai ni loto Nuku'alofa. Ne hongo ko longo tai pea
ai e funga ko ia o e fonua ka o ko malu lelei pe kai ke uha ka o ko malu lelei o lave ia tu ka o minista ai po na mea mai e ke minista ai po tunga o e ako pe ki he huaka wa miliku ka mai e ke minista ko ia me teki po stay ka e ke minista ai po tunga Fekau'aki mai ngahi ngau e anga mai ngau e kakai ko tata fu moyaki ai ak me me ko ngahi potunga we ko ni to ka ngai ka o minista ko ni to ke anga potunga we mo ui ka polisi ka o maafoki ai ka tawe ne afio ko ngahi potunga we ia o kuna o whenga e aki lolo tonga e taimi peheni ko hi e mau inga ko hono to ka ngai ai kakai pa mo e whanua whakaloko fua. Ko mea mau inga ko e tau kei whalalai pe ke o tua. E neo ngok hoko ai ngahi mea koe, ngahi mea koe. Kau te kia tai mea te tau ilo ko tau tue noa ai. Pea kulawe maa whana mai pe ne kelesi o kei mahino o kia te tau tolu. O kei iai pe ai o tua o tau fau moia. Ko e Ongoongo whawhiawhia a hono o mai. Ai lava tuko ia ai kakai toko lahi na te ike nau whainga maari ke ngai Polokalama huhu malui o whakahoko e huhu malui. Neongo pe whoki o ko ongo nātu o ki ai pe ai ngahi whakakaukau whakawhoituitui ia pe ako i kai ko hamea fo o ia hangi pe koia hoko i Morina. Kaukulawa ke te wakaitonu hoko ai taimi whainga maari e peheni ke lava tua e si kakai au ke whanau ako ko e kau tōle ke leka ko e kakai ngā we o whakao ngai ai mea ofa ko mai ki tongani ko hi ke lava ke malu ilelei ai kakai pepe ki e whanua. Hanga mahene a ke pe e ki tau tolo i tongani pe ange kok mou tolo neongo ko mou hike ato nofo i ngahi whanua mori ai whainga maari e koe o e whanua ko hi ko ne kau ki ngahi Polokalama hoho malu i e kua hili. Pea neongo na e iai ai whainga taana i tō i tongani o hange uki ai pe hono hiwa manato ki e taha walo mo ne fō whetu ko. Kai kehe talo me ai o lelele o koko mai o me ai ana e moko i ke ai whina ngalo o la a ko onga whanua tamatui ko tu pauwha. Ke atonga mai e ngai leleu ina se a mori pe ko ni o kei hoko mai pe me tau tangata ki e tau tangata e Palemia ni po mea mai kai kamata ai whakataha hoko mai ai pe ai tau Polokalama e skeltar pule ma skeltar ko ke kapneti pe au kai pe mai whainga maali hiri a ngai whamatala ma tūtoni e o mai ke kau CEO to ke ange ka o minista ke omi koi ha ai ngahi mea mau inga koia. Whamalot, ko kore ke tau kamata e press conference e whiawhini. Tomua whatap ki e taiha mai une a whio i e tau lotolotonga. Whatap ki a Lotwhila kepa, mo ho oike. Whatap ki he tangata iki Palemia whai whikau toke tāpo hiwa tō ne toa. Whatap hen ki e ho oike minista e kapneti, eik minista e mo ui, eik minista ako, eik minista e meiteki, eik minista e Fekau'aki mo e langa whakalak wha ekonomika. Whatap atu ki Attorney General, whatap ki he CEO e Health, ka mai CEO e Public Service Commission. Ko whawhi hen ni ai CEO o e Public Service Commission, Dr. Maka, kene kamata e press conference o e whiawhini a kātau loto. Malo. Ke tau lotu. Siawa sa tai, ka koe mau tamai alo o whai a whiona. Ke tā pua hua whātop tapu, o ta ingata pēr ta ingata.
O mau unu mai I he hoa tā koe ni, I he loto whawhetai. Mo I hounga ia mo oni ki a whiona, ko hi ko e tau I hao. Pea mo mau anu I te les whai whio. A whiona, e a mo I pō. O a mai ki a koe ni. Hoa tā koe ni, mau unu atu. Lau mali maan oni, ko le peke mau, maka atu. I ho poto whakaotua. I ho moni, I ho lelei. O kuke fotu tu mai whanua koe ni. Ke tataki aki. Pea kune tataki aki. Ai whanonga. Au ki whanuan. Hoa tā koe ni, pata mai. O mau. Ko le whamole ia tono no. Mau ko le pe I wafa. O alo pele ka ko mau whamoi ko sisu kalaisi. Pau mau. Tu ui hoa tā koe ni. O whakaha. Pea mo ui mai. Ai lau maali e mooni. Ai lau maali e o wheo fofani. Ai wawonga taha. Pea moe poto. Whakautua kotoa pegu. Whakaamke te taki ake a whanuan. Ke hoko atu ake a whanonga. Pau mau kōle ngai mea ni kotoa e kalaisi. Ko mau eiki. Mo mau whamo ui. Amen. Whamalo ki aria Dr. Lia Maka he lawa lere ia lot kamata o press conference ko ni. I he hoa ni te whawhe e tangata eiki Palemia ke ne whahauko atu ai mahau inga ko ia press conference o AFF ni. Malo. Ko whatape ki e awhia atua mafi i e whataha mau ngani. Tapu mai au toka I whanua King Tupo One. Tapu mo taini kuini aspau. Me whare haa mai ofu. Tapu e tama Binis Kalauni. Hoi ki whanua. E pe i haa tau I whanua. Mo mata pūre. Tapu mai hoi ki Minister Kabineti. Tapu atu ki e kautakilotu. Mo haa whakalonga Tonga. Tapu ki e tātai whanua. Mo whiwhinei whanua Tonga. Mo mea mai he ope. Me murina. Me pehe. Ki tonga I kini, whunga whanua, whaione waula, tāki mai aka, mai koni tō ua. Matapu atu kaki mō tō kau whai Ongoongo. O kore ke hufangatu e talwhatapu kakato e whanua me lotu, kia tā ki homo sewaniti Palemia, ke tuku atu ai Ongoongoni, ki e kakai o tau whanua. O tomoa whakawhitai ki o tō mafi, e utolonga ta ngata ni alofa ngune obi pe tau feunga ngune toka fioi e tau me ano kotoa hiri e whakahoko koia e ngā au e potungai mo ui komiti pure whakawhonua i ono toka ngai kina e COVID tāhiwa potungai polisi tau malu whonua me ngai kupe Fekau'aki i he wike kakato e ni etaha. Ono whakahoko e ngā I tūtūni, whakangatangata whakawhunua, ke tāpuni whakataputapu I COVID tāhiwa I tonga tapuni. Kei pehe ki e whakataha ai kabineti, e mono whakahoko ke ne awhio, o kofi e whanongonongatu he ahoni, e ngā I tūtūni koe ni. Uraki koe whataputapu I COVID tāhiwa. Makatunga I whakakato e ngai siwi whakamahino mo I whare ai punungai mo ui. Kua whimaria e pure anga ke whakangata ai tūtuoni. Whakangata whakawhanua ki e tāpuni whakataputapu I COVID tāhiwa I tonga tapuni.
o kamata ia he taimi tātahani mahiwa o e aho monite ko no walu no ve ma. Makatunga e sivi negativi e kau laine mua e toko teau tono furu mawha, pia ko whakapapaui o kui kai hawhainga maalie ki a mafola e community a e vairasi COVID-19. E kei hoko atu pe e tauhi e kau whalauna e whokmai me Christchurch e aha ua fitu o ka topa ua noa ua taha, kai oa ko ka kato hana o karantini e aho koia e ua taha. Ka ngai tūtūni ki he wholau mai me muri o tau kāinga Tonga. Mga tunga pe he whare e potunga e mo ui mo e komit pūre ki he tonga ngai kina e COVID-19. Au whia mau ai pe ke tau whamawhai e ngai tūtūni koe ni ki ngai wholau ki he kaha u e whakafoki mai e ka kai no whatonga unau kei he tuku waka ai muri. Ki whakahoko ia ki ngai wholau kotoa ki he kaha u. Ka ui ke te maluanga e wholau mai e ka kai ki tongani. Aia kua pau uruaki e huhu malu i ka katu. Ai kau wholau kotoa e o mei muri. Sivi COVID hoa e fitua ki mua he aho wholau. Tolu o te whanau ahoro ki a ngai wheitu o kuiai ai COVID. Pe koa ngai whataang i he hoa koia e fitua ki mua he aho wholau. Ko timi ngā aue unau kei wakai ki he tuunga o COVID-19 ina mawhola he community ki New Zealand, Australia, mo Ofisi ki ha taimi e toe kamatai ai o mai ho tau kakai. Ko e ahoni o kamatai ai wholau ki New Zealand o i kai ke te whai ha kolontini. I ahoni ko ana walu no November wana ua taha. E toki o atu hana whakaiki ki a muyang. Ko malo atu e ngai mateaki, e ngai kup Fekau'aki, e ngai kumotou kau whai Ongoongo, peke potu ngai polisi, potu ngai mo ui, ngai kup u Fekau'aki ke he, peke kakai ko tope o whanua. Teu tuangerewa ai whainga maaria ke hokatu ke komisiona polisi, ke ne tukai pēa tūtōni, ka kat, ka puranga ke anga koe tau hoko atu mei heni. Pēa hiria e oange ke whangamare ke sea e komit pure, ka pēke minista, pēa moe tarekita mo ui, ke toi oat pēa whakaikiki, me pui puito, ai tūtōni koe ni, ai pureanga, ka toke ata ke mō whai maha mō ngai whiui, mālo pito. Kore ke uhufanga e whakatapu das whakahoko atu he kamatanga i tau whatahko ni. Ko laki pe ko whakamalo atu ki he kakai e whanua, ki ngahi tariangi, ki ngahi tutuni, ki whakatap koe ni ki tongatapu. Whamalo atu ki he kaunga e kotoa, he puni ngai polisi, kau tau e neafio, kau maa whoki a kau polisi whakolo, ke toko ni ki hono whakahoko ngai whakatap koe ni i tongatapu. Koe ni kua tō ho tau koloa, ho tau tutuun. Whakatā e whakatap koe ni ki tongatapu i he pōni. Toi mi te taha ke taha wātu a pō. Ka tau hoko at pē ki he whakatap wanga maheni, ki tongan ka atoa, aia nei o atu i aho wani mako o katopā. Ai au tau kei ke whiu pe i he taha wātu a pō ki he ni mahi ki hengi. Mangahi whakatap whakawhonua o ne kātoa ki tonga tapuni wawa umha pai ka umai o ngoniua. Ngai whakatap wanga maheni ko ia. Ka koata e whamalo kātoa ki motoru ki he ngahi tokoni kotoa pe ke whakahoko e ngā ue koin ke whapapau i umaru ai community i he fwoi wiki koe ne taha ki tonga tap katoa.
Malopit. Whamalo ki he Acting Police Commissioner. I he whamatalana e tō osano whāko. Pasi? Kaki. Ko e houani lewa ko whaam ke whawhi i e tareiki tamo ui, CEO e Health, ke ne whahauka to e ngahi whamatala Fekau'aki mo update ko ia o e COVID ta haiwa pia haukat ke Egg Minister mo ui. Pito bea tulope ma ik Palemia Tonga bea kore ke hufanga he ngai talfatap kakato ko osino afaki ka mai e kitau e no pere fiala kepa kai atake whakahoko atu ai ngahi uni mo ni mea me ho mo pot ngawe mo ui ko e ulua ki pe tau whamalo mo whawheta i he kalusefai ai ho e ki mo kakai o tonga tapu i he taimi whaingata a koe ni. I he taimi tatau pe, ko e tuunga whalalaanga a ho mo pot ngawe mo ui, pea mo e ngahi sivi ko osi hono whakahoko. O kua ukore, ke tau kawhata pea tākanga e tau fohe. Ko e tuunga o e ngā ue whakapolofesinare ai pot ngawe mo ui, talo me he kamata hono o mai ho tau kakai me tau kua osi aia koe aho tātolu o siulai wanoa mo i whakahoko e ho maupot ngai mo ui ai lelei taha ki he whatongia koe ni koe ki hono sivi o kau pāsese kai umaa foki ai whakahoko ai whatongia i he whakaehi mo i malu taha talo hono o mai ai ulaki waka o o mai eni ki he waka hono tolungo fulu maua i he aua fitu o katopa. Aia koe kakaia e toko tolu wafe te au ua whakalukfua kua whakafoki mai kua nau kolosi mai i he kau a whanua o Tonga ki o tau whanuani. Aia hou eiki mo kakai e whanua ko e mau whakaapa i ia ki mou tolu a ki mo tolo tu lave ngofua pa ki kai ke mo ngalo hataimi ai ho e mo kakai o fonua ai malutaha ki mo ui pe whakahoko e pot ngai mo ui mo kau matao tao e pot ngai mo ui ai oskia verenga ko hono uhinga pe ko e malu mo hao mo tu unga falalaanga a mo pot ngai mo ui i taim whaingata a ko ni koe ki mea tā kou whē tāna ki atu ki he tawhaaki ko ni koe wholau ki Nuku'alofa. Aia pia moe whie mao ke pau ke huhu tu oua, fully vaccinated. A ki nau tolu koe kakai, o kui kai ke nau sitseni Nuku'alofa. Pia toki wholau atu ko ia ki Nuku'alofa. Aia fu mahau inga au pito Tonga ke mo kau mai ki he Polokalama huhu maloi. O kuiai ai patient pe koe totaha o totonu ia ke wholau atu ki Nuku'alofa ka kono uhinga koe totaha koe ni i he mau kau patient ai pot ngai mo ui koe ke lava ia kono uhinga na i tok whakahoko pe huhu malo ia i he ngai wike mai koe ni kua maliu atu aia fuwhie mau au pito ia ke tau huhu malo i tu oua kai malava ke te kau atu ki he Polokalama patient referral pe koe ave ko ia whakawhare mahaki ki Nuku'alofa. I e taim tatau pe ko e whie tāna ki atu pe ke tawhaaki ko ia e tau ngahi nau whakaono pōni na e whai mai ki ai e toka teu me tau kua osi whakanau ai whare mahaki o mua kai o maa foki ai whare mahaki vaiola pea mo tuunga o kiai e tau ngahi nau PPE o ku tuunga whakawhie maari e au pito i he tuunga o tainimi pea tene toi hanga pe whoko whakaivia ki tau tolu i he laka ki mua hiri ko ia ai COVID tahiwa ki ono whakaivia whakalukfua ai potungai mo ui a Tonga. Ka koutui pe toi ed mai pe ki ai
ai toke tā ai CEO o pot ngai mo ui. Ka kou fie whakaha tu pe ko e tu he tainimi ko e tau ngahi doses o ri loto whanua i he tainimi i he AstraZeneca o toi e tau dose tahamano tolu afe ni mangeau wa valu i he tainimi pa expire ia he ahataua Novema ka umai ahatatolo December. Pea o ke i loto whanua he tainimi ai doses Pfizer e hivangeau hivangofulu maa valu. Ko e nei tuu ia ke tainimi malo. Ia ko le peke hufanga whakatapuka e tāna ke atu peki he mea koe ko mea ke ai e Palemia ka mai minista mo ui. Ko e whaambau ia ke whamanatu i peki he kakai whanua. Ko e tuunga koe o ku ia e tau kau frontliners koe ni nai tok sivi. Mahino o pito e ku nau hawa o pito ki nau tolu. Ko e ngalahi pe foki nai sivi ai nau tolu ia ko ha iaha ki chance na e preach. Na ha preach ko ha mau ia e safety ko he wakapuna. Temi ko nai tau mai wakapuna a hua fitu. Ko mahino e nia ko iaha tahi a nau tolu. E taimi tatau mo hoko mai ko ne usivi ki he toko taha ko ia nai positive. O mahino o pite taimini ko historical case. O kai ko ha infection for all. Mahalo ko mea peke mahino ke kakai. E lahi peo no tālanga i mai. Ko e tau pehe, te ki tau lawa whai ke he i ko ha case for all, pe ko ha historical case. Pea ko e ngahi ngā oi ko tau peo pau ke whai e tau ngani. Ko hinga hau tau kei hao. Pau peo ke tau whai ngā oi o ku whakapoto angi ke tau hao. Ai na tau hanga tau tolo o regard pe case ko ia ko new case. Ko hinga ina tau ngawe lahi pe tau ngawe tau tolo ke tata ofi. Confirm me ngahi mea pe. Ka koe toi tai mini o ku ai whoki pe toko tahe ko ni e kei nofo pe whei tuku iai ko ngā koe anga koe protokola ke toi whoki ki he hotele. Pau koe te whamawa he pe hataha po ke alia nofo e ke osene ahua taha. Ka kai ke toi hoko atu hane toi ahua taha fo o ana. Ai koe whai koe mau ngai whakataha mo toi analyse o data. O mahino koe toi tahe koe nina i tu uta mai pe ki tongani o kai ke infectious ia. Ai aku o tu maha ko me ton ke hake tai mini neongo na e positive pe ia he CV pe ku tonu pe foi CV ko ia ako hinga ko tau criteria ko tanga ke tau tole tanga ni to ki malunga nge ko me ia ku na tau ngawe ta ko ia ma ko ai be ke mahino pe nga information ko ia mo nga tau response na fai malo famalo ke tare ki tamo ui ko e whainga mariani ke ngai fe ui Pako kore atu ko ia pe ko ane theoi hiki ako nima. A tau hoko hokat pe. Lala? Folaha puri lala. Malo pako ki whehui pe aku ia ki mua whahoko ki whehui ko rat pe ko e atpene whamalo ke pot ngai moi he nau ngai malo he ke nanga whaawhi e tautolu. Me ki peau ko ne ki tau mai pa ko no ku mahino a honi ku o ku tau hao ko ki whehui pe ke pot ngai mo ui pe ne aha mea ne musio i he ki fo i peau ko ne hoko mai ko ki Tonga ni e lava ke mo wako me ai po ka ki mea ne whahoka ki tono no te lava te whakalelei i he waka hoko pe aha waka hoko ha ki whai chance hu mai e COVID. Te u at katoa pe et ka u whehui. Whehui hoko ko ne mea mai Palemia i he press conference ko i he whalaite o ko tau auen ke he hiva, pesete hiva taha ai target population. Ki whehui peni pe aha mea e whetongi pe liliu he tamko te tau wai ko ke whai targeti. Pe liliu ai whakatapu ko curfew, po ko e whakatapu ko he tau āwhanua. Mo ki whehui whaosi peke ki mea ko ne announce mai ko e Dr. Siare ko ke hoko atu ko e patient zero ane ahua taha. Ko e ahua taha me announcement ko i he whalaite. Po ko ahua taha me ne tu uta mai ko ki Tonga ni. Malo pito. Sabi ko ki malo pito ko
Maha ko tu mana ke io kwa pe na ke mahino te. Ko ahu wata me tu ta mai vapuna. Ai ko te hane te ahu wata fo. Na ai pe ke te fai mau te sio I ke teita. Ko ne sio fa ne te mini fo pa pe ko historical case. Ai ko ahu wata pe me tu ta mai vapuna. Ko me ko ki he lessons learned. Ai ko ha me a ko me heni o fai ki ngawe ki ai ki timi independent pe an EMC ke mausio ki ai he mahino ki pe la he ngai mea ngai tono no pe la he ngai mea lelei na ma o me for response ko ni pe ko tu ko na tula pe o response ko ni ai o ke fai ngawe ki ai timi ko ia ko fo fe ta I target vaccination. Ko target vaccination ko hiwa taha ko na hiwa o hiwa tol peset ko ni o e tau tawalu ki o lunga. Mandu ko foi first dose. Ka ko target ko a tau tolu ko I Tonga ni ke tau fully vaccinated. Ai ko full vaccination ko dai mini o wai ngai hanko baba o peset o peset e valu no o vai valu no full vaccination na baba o. Ko Tonga tapuni o mono fitu. Ka kono whakātoa o ke anonima. Whakātoa o Tonga ni kātoa. Ko hinga pe ku hapai o te ke tiu e nau second dose. Aia o ku iai pe ai whaamea o ki ti se ma. Me fully vaccinated e owa pise te fitnoa. Pe toki hoko toa I ki konga ki mua e wafe uowa. Ke tau whainga ke au ke full vaccination target. Aia ko full vaccination target o tau whaamwe ki ai. Ko hinga pe ko first dose. Full vaccination target. Pe se ale kapai au ke full vaccination target e aha hara fangi whakatapu e ki tukuange atu I he tau kapai te tau full vaccination kato e tau whonua. Ka hinga pe ni ke hange ko kapai lahi kakau eke mai whihui ke curfew ke hoko atu pe ke tahaua ke he nima naha ki fangi whakatapu e ki tukuange atu he tau a whonua. Ko inga beni a taimi te tau wa'u koe ki he full vaccination na ka mea e lava tokoni ki he kakai ke tau whenga ke tau wa'u ke full vaccination he unga e ai e whangi mea e easier e he restriction. Ange peko mea kai Palemia ko whakamu fokia. Ke au ki ai pe paurewa ke whai tūtūni kai puleanga. Pe kau te tau wako me ngahi kaunga api. Ngahi level ko au ki ai Australia ko Ofisi. Ai ko ngai me pe e te fai tala no ki ai timi. Ka mo ne opito ko tau ko me ko ta fo amo ko ke fai mo va ve hu. E ko va ve nge o mai ka kai hu ko tau va ve nge e tau tuang ma tau ka kai ko na fi he mori. E ka le le ia ke tau fenga ke na si fok mai. Inga no tau wakai I ko ia ai Polokalama ko ni ko no whakafoki maha tau kāinga. Me he kamata pe e nau tū uta I mala e makapuna. Pe a moe due process pe koe whonga ngā ue ko toa o whakahoko I mala e makapuna. Kei ke ngata ika koe kau ngā ue o ku nau tū uai ofi. Pe a moe kau moki nau tolu o ku nau ngā ue kātoa I he mala e makapuna. Moe toko lahi. Aia koe tawhaaki ia. Mei mala e makapuna au ki he pasi. Pea moe foki mai ko ia mono ave ki nau tolu ke ngai wheitu kolontini e toi wakai I whaka auriri ki ia ke tau sio ki ngai mālohinga kai mahu inga taha e tau wakai ai ngahi gaps pe ko ngahi area ke tau toi ako me ai ke whakalelei e tau whonga ngāwe ki he kahau, ki ha ngahi waka e toi wholau mahe kahau. He uku toi e alu ai ngahi risk e toi laiang I he kahau. He koe whakoutuani ko mawhola whakamaman lahi I he ngahi whanua kau ngā api oku tau o mai me ai e tau ngahi flights ki he kahau. Pea toi mawhola whoki I he kakai Pasifiki kau ai hau tau kāinga unau nofo I tua pureanga. Mālo au pito. Marabede ki kātaki peka ki tokonta pia I whakaukau koe ne whakafoki maa tau kāinga mei muri. Aika ko kukore pia kia ke tau kāinga Tonga ke kātaki mua ka e whakatoa hake o whai e huhu. E koe whai waha a whoke hu whikaula kia mo e hu whikaua
O kui ke walu mai nei ai ua. Aia ka pate ke huhe a honi ka walu en o nove ma. Te ke toki hua ngawa koe ki Sanuari. Ki e aho walu koe o Sanuari. Ka pate ke te toloi ki e maina katu ki Disemba. Te ke to hiki atu koe foi hutu o waki. Februari. Kau kei tari pe foko tau kāinga mei muri. Ka kou hiko tau whenga foke, ma e tau fo i percentage, so tau tokanga ki ai. Kai whai mo whafoki mai, ko tau si fully vaccinated, ko tau sūk tau maru i tau toluia. Pea u tau ai tau tui, molu peha ka pai hau ma whola i e community ka ke fo ongo i a gata. Ai, atpuke. Malo pito i Palemia ko mafana mabahe pe ia lawe mai feitu na pe ke fata lockdown ko no ko ta fonua ko ignista mo ina ke lawe nai to tolwa fete au tupu e kakai ko o mai me to apure anga pe tangu tu pena ufika nga ton pe mata fika tolwa fe e fra mole apure anga me panga no afrika to taha i ne lockdown a ho wa taha to tong hotel mo no fo anga mo kai me avali se panga tavalu miliona e foi tolu afe ko ya ai ko panga mon ia ko fo ki mai pure anga to ko nia fu fai via ki ta ka kai no mai pe ka pare ve fully vaccinated ai fonua ko le nia e Palemia sa pe ki heni e minista kon ko ki he Fekau'aki e lava Fekau'ava i kai ke unga ke ave ki tau tolu ka e lava Fekau'ava ngai marketi ke lava o ave e tau koloa e fonua ka lava ke tafe maki sirini ki e fonua hanga ko tautai ko ngowe ko unga e ko loka ko ne loka ka to e marketia pe ka pau ilo me mamani ko hau atongani e lava ya ki monu ia e fonua ke lava fra atae tau industry ko ya malo be whakatapu ko whahek Palemia. Ula ki beke whakamahino ulo tonga hawa pe utakoloia ki mori. Ko e tautai, mahalo ko e mea pango pe, ko e lahe konga tautai, na e mei uta ia he kāko ko e wakapuna. Ko e mea kuesia e tautai, ko e ke toi hoko o hange ko e anga mahini. Ka ku kei awa pe maketi, ka ku kei lere pe mo e ngāwe ko ia. Aia ko ai peke mahino, ko e whakangatangata ko e ngahe uhinga ke. Ka ku kei ko e whakataputapu i he loto whanua. Malo. Peta feu e ua, malo. Kata ua a malolo. Ko taha e mea foong na asi i he lockdown i gone toki o si ko ngau aki ko e ai tifa fonua ki he te malawa ho ke ngai feitu. Ngai businessi whakatau taha kawai bia mo ngai bia ke hepe. Ko ku fehui bia ki he tu e pure anga. Ne pure ke tawhako e pure anga na ke pehe. Ne ata pe taha huhu, no taha na ke huhu ki alu hanga feitu whakapure anga boko u patu ngau e pure anga. Ko fehui. O si aha ngau e pure anga ki halao, ke fatu halao, ke kato hoko maha lockdown ni hoko, o ku lava o whanga e lao ko ia, ki he whakataputapu i ke huha ni ihi o te ke huhu ki he ngai feitu whakapure anga, o hange pia me ngahi mea niu hoko i mori, ko kau ngau e whakapure anga o kui kai koe ke huhu o ku whamalolo i ki nau tolu pia me ngau e, o ku si ai ha palani bo ha talatala noa e pure anga ki he ke tu koe ke kahau, kato e ai ha lockdown ni hoko mai, ke tau pehepe ke kahau. Ko ki fehui hoko pe, ko ka frontline ko ni ko na oso no hu, ko si faata na tolu ya ko ke na oso ko no sivi, o si faata na tolu ya ke na algo na wapi pe kai. Pero ki fehui fra osi pe, ka pau e lava tari, pe ka pau fe pakia ba mo to ni pe sai pe. Ko ha e tu unga ki ai to ta ko ni ne ma wa ai vailasi. Ai vailasi ni tau tana gi. Oku ne tari fe maria e ola ko ni go e mea. Pe oku ta fe maria e ke ola ko ni go e sivi mga ngau fa ho e patu ngau. Malo amido. Malo, te o
Tālia malo pito whihui te u. Whakahoko at pe ai tāri ki ha pena e whakotū halao Fekau'aki pia moe. Kautui pe ko ui ngā tonga ki he al moe kāti huhu koe koe kāti aiti whawhonua. Malo. Sai koe tūni koe ni nei whakahoko koe i he nei tau lele mai aki o au mai ki he aho ni Fekau'aki pia moe hono whakangata, peko whakangata aho mo malawa ke lava holo e kakai. Na i he tūtuni ko ia nei kai ke ha ai kua pau ke te whakaha e te kāti huhu pe tōku ngofua. Kai ke he na ke u wheitu whakapure anga, peko hato e wheitu ke he. Ka o ko mahino au pito pe, o ku iai pe ngahi tūtuni ngā oe, ai ngahi waa ngā oe kehe pe. O pea ko ku lawe i nei ngā ea ke he kastomu, pea pe he whoki ki he ngahi pot ngā oe ni ihi, ke toki whakangofua ai ni ihi, o nau lava ke hua atu, pe koe a whakata mai nau ta, ko hi pe kua pau ke whakaha e nau kāti. Kai ke ho hange pe ko ia nau wha pe mahino pe ngahi pisnisi tau taha ia nau osi whakahoko pe nau tau nau ngahi tūtū ni whakatatau ki he nau whaunga ngā oe pe mo ngahi lao nau whakamalu e. Kai ke ho hange ko ia ko uklave ki mo atu ko taimi ko tau i state of emergency he taimini pe o mahino o kuiai ai totonu ai ngahi pe ko kautaha pe ko ngahi pot ngā oe neongo te ke whakamahino i mai e halao. Ai ngahi tūtūni ngā oe, nau whia mau ke malu i aki, e nau kau ngā oe. He koe tala koe ia pe koe whakahana, makatūnga i e whotuu, o ngahi whakataputapu i koe ni kouhi, ko mahino, i he whamatala koe pot ngā mo ui, o kui ai keisi i tongani. Pe au ki ai pe, ai ngahi totonu, tau pehe pe ngahi rights, koe totonu whakai tangata, ngahi policy ngā oe, ngahi wheitu ke i he nau ongoi, oku totonu ke iai ha ngahi malui. O se ange aho, o ke ai pen mo nau totonu nau toke nau hao. Pea neongo o koe ki whia mau ke whakotuha lao whakawhonua ia ke ne tuutuunia mea koe ia. O se ange aho, tau whakamalu he lao koe ni o state of emergency, o ku iai ai mahak whakaauha o whatatau ki whamatala aho, kua hu mai ki tau whonuani, pe ai ene pehe, o ki ai pe totono ai nihi koia, ngai kautaha, ngai pot ngā oe, ke nau whakahoko ha ngai tūtū ni ngā oe, o whakatatau ke tūkunga e aho. Ko mea koen ki he, ngai tūtūni ki he kaungai whapureanga, te uki lawe no pe ki ai ka te o hoange whainga maari e ke CEO PSC o ko lolotonga whakahoko e ai ngā oe ke whakatu ai tūtūni ngā oe ai PSC Fekau'aki pia moi fie mau ke huhu malu i ai tōtaha ngai whakapureanga kotoa pe malo. Malo apita o atenseniale kai ke te aha te me te utanaki ko whakamahino at pe ni au kei whatu e ngahi tutuni ngā ue ia Fekau'aki moe huhu aia o ku e toki tuku at pe ia e taimi e toki ma apo ai ka o ku kei lele mai aki pe ngahi tutuni ngā ue ke COVID tahiwa na e pasi pakasete i he wafe uanoai maasi e pelele sune mo September. Fekau'aki mo ngahi tawhaake ke hono toka ngai kina kau ngā whapuleanga. Pau ku keilele pia o ke taimin. Malo apita. Sone? Tawhaaki kona koe ki he whare mahaki. Koe kore peke ho weik ma kakai whanua. E tau whakapoto taha mo e whakaehi. Koe whare mahaki vai ola, koe mafu ia ai pot ngai mo ui ki tongani katoa. Koe wheitu enu ki ai specialist taupoto taha a Tonga, o ku rifea mai ki ai ongoniwa, wawaulahi, funga whanua pia mohapai. O kei ke te aha whare mahaki ia ha tertiary hospital i Tongani. Koe tau whare mahaki pe i he revolo taupoto taha, o kune
ma o iwi malohi ke ne tokanga kina a ki nau tolu o ku puke lalahi o tau whonoani pe whakahoko me ia e ngahi referral whawawave ki tuapureanga ko tau wharemaki vai o la pe ia. Pea o gai ai kore ke tau popo mo tau talangofua ki he ngahi tutuuni kotoa pe kua pau ke te mao e te huhu maloi pea te toki lava ki he wharemaki vai o la. Kono uhinga ko tuunga la vea ngofua e tau kau mahaki o nau tokoto ai kai o mai tau kau ngawe. Malo. Malo. Ora ki whehui mai. Malo apito. Kataka ku whehui a kuia Fekau'aki mo e ni ihi o kunau o si huhu i tuapuleanga a manake nau hao ki tongani. Kau i kai ke te whatatape Australia. Kau ke te whee mau e pule Australia ke nau toi kolontini pa nau toki hao. Koe halewa hamo sio kai ke tunga ka hao. Pea koe wape pe o kungo te recognize ha toi huhu vaccine other than mea koe whaonga i tongani. He o tō puleanga o kia pe whuke ngai huhu kehe o kia huha Lucia, o kia huha Isleli. Ka koe ai pepe tau whaonga whataia mo tau tō koe extra sinika me o tu koe ia. Te tau recognize i tongani o ka pau tēnā huhu hoani. Koe ia pe. Sorry? Se o ki tali ta whiu kia. Koe korbonia nai ko okta koe u vaccine hu malu ko tau peko o ku list he WHO. Ta moia mamani aya koe list ko EUL aya koe emergency use list aya koe recognize he the WHO koe u vaccine o ta hanga o recognize koe mago me beta nei ki fehu hena mi loto hena Fekau'aki me ka frontliners aya o ko tonga fa e na negative test na to tai mini lo tonga ne ta press conference porque o suka pete na ata. Pea koe whakatonga ange koe kau pāsese koe he ahua fitu o katopa. E kei whakakato pe nau ahua taha nau tolu. Koe koe uhinga e te tau tukuange nau tolu. E kei whakakato pe nau ahua taha pe whaiho nau sivi a taha mo ahua noa pa nau toki ata. Aio koe ne negativi. Aio koe anga maheni e quarantine. Nei ki lili holo pe tau mea te tolu koe tau fwoi keisi. Ka koe natula koe quarantine e kei hoko pe ia. Koe lawe koe na ki he index case pe kuia ko tui koe personal information ia. Koe mea pia e tō taha koe ni whakataha mo e toke taha koe une toka ai. Ka koe ku mau e motuani o koe ki te kia ha complain e tō taha e koe ni ka mau e au mai ka mau tōru. Ai umahi no ku whie maari e pe counselling o whai ki ai. Mālo ia pe, mālo. Alo, sone, whiu whakausi. Mantui nā tau lo. E Palemia na e ho lawe ne nai. Ko tō taha koe hau e haua fitu ua. Pia toki hau kai e kolontini he kai ke te whoki ki he community. Ke kai ai mua hatau tu uni whakawhonua me wheitu una. Ke awaki ki tua pureanga ko koe te ke whie hau in your own expenses alo kolontini. He koe hunga koe whehui mei mui. O koe ke te tari Australia ke te kolontini. Malo pia koe whakamore. Ka pau ki hatahi tonga i Australia whie hau. In their own expenses, totongi pe lawa ke hau. E ka pai ta wale mai peka kai te tau whihia tole mako ni. Ula kia koe ua, pia si ka taki peo ke mea ki lalo ka nei peke whehu iat nei. Whehu ia i heni he wiko si ka nei kai te ke i heni. Peo kia i hanga aue ai whitu una peo me pureanga ke tau kau ngaue. Se vanit sivile o ke lockdown i tua pureanga, hano taimi ke whakafoki mai ai. Malo. Pasi? Malo. Te u whamalumalo pe he whatap ko a whake e Palemia ka e atake whahauka te ki tari kani. Ko ki te whia tari pia ke hoa fitua kani e tokan kei pe ma ki whehui kani nai. O kui kai ke toi whia nau whia kolontin koe Australia. Koe polisi fo koe o tau ngā ke he taimini. O tau o mai kakai me wheitu o kui kai ke a community transmission. Ai koe polisi ia. Ai koe uhingai o tau whaatai ke nau mai kai ke nau kolontini. Pena e whai whakau whok na pepe mo Christchurch, unfortunately, na e ia ki community transmission koe ni. Me he ngahi city koe hange ko sene, me ngahi wheitu ko koe community transmission, o kui kai ke whaha o mai a me ai. Ta tau pe Australia mo New Zealand. Pe koe huinga kai te kai ke tau whawholau mai a tau kai nga me fisi. Koe tūtū ni koe ki he hoko atu pe mo e tau ausia koe, ai peseti ko e huhu na mea to ake Palemia ni nai
ko e ka pau te taua o ki pe nei pe mo fehu ia nei e ka pau ia o ai huhu ke pe seti ko ia e faile vai ngai whakau pe hepe kai pe ke tau take risk ke a o mai mahaki mo matui ko tau mua mahu inga taha e pule anga ke o pe a o mai pe ane ngoi e kia o mai ko ni ma tau whaftai pe ke o tua ku o mi pe o fata tau ko tau vai tau whaftai pe ko ke to ke hokot ka ko mai no sai ai pe ka ko tu ngai ko o ka o ka hata hai ha o ho fitua ko a ho wata pe ko i ka ke ha ka pa o no fo ia feitu o ia community transmission malo pe malo ta fe ui tesa he frausi Famalo tu e chief sec pe ko le pe famalo tu hinga he fata pune kamata ke Polokalama kau ato kawat mo he fa fehoi ko fa ki mei ki pe ia ki te fa mahino mai mo hange ko e lau kon ke curfew mahino fo ko curfew pe ko lockdown anga maheni ko ni taimini i he fatap tapu i ko ni he lockdown o se valu aya ko e pe tonu ia tapu ni he valu aya pe aya ta ofi ai Fekau'aki pe va i he tahawa pe ko taha ni mahiva ka e whiunga tonu ia mo e curfew anga maheni ko e no molo ki mua i he lockdown ni aia foko e tahawa ki he ono ia aia ke whakamahino pe te tautok ata pe Fekau'aki he ono a pongpongi ko anga ia ko ai ki whihui ke clarify mai mo e ta whaako ia na mauhala hani i he ke valupe pa nau whelue aki holok nau tolu ia kai tako ke i tāpuni. Ko e tutuni ko e aho wani ma matopahi tongan kātoa. Tonga tapu ki niua. Aia ko e ke whiu i he taha wātua pō ke he timahi ke tau rere tō mō mai. Toko mai ngai tutuni whatu pake ma wahi ki tonga tapu ke lockdown. Aia tau ke whiu wai mi he walu ki he ono he ke. Koe ko whakangata tutuni ki tonga tapu. Tau whope ki tutuni aho wani ma matopahi tongan whakatoa. Kau ke whiu he taha watu a pō ke ni mahi heng. Tau wai pe mga he exemption na spas pe e ki mua i he ni star koen i he meitek. Mau. Teisa? Ki tāna ke tupe kata. Aia ko whihui te tau os i he taha ni mahiwa. Aina inga ko kia ek tau. Aia ko os ko e taha ni mahiwa pe hoko toi pe ke whiu he taha ua. O foke a no more. Kau kai koe walu. Malo. Malo ko ki whihui pe Fekau'aki chief seka taki ki he mahino foki ai tau focus i he huhu malui pa koni ku o alu pe reiti ki olunga ka whaiwhai ange tau mao ta keti koni huhu malui pe se te au i he first and second dose ngari e ata e borders ki he ngahi whonua ko COVID hang Ofisi ko Nuku'alofa aseria koe oku iai COVID. Pa koe whakaosi pe, I think koe whai whehu eni e AG, kia te koe, Fekau'aki ni pia mai tuuni koe ni ki he aingahi polisi koe ki whakamalohia e huhu, ai kāti huhu malu i. O iai nai hau e sia ai tau ataina, ai tangata i he ki hono sino. Mahino pe foke ngai whangatangata ka pau o kuesia haka kai ke i he te whai tuuni. Mahino pe foke me he whakamahino ai CEO i he press conference ko osi. Ko e mawhola koe a maha ki o tatau pe ia e kei whakamawhola pe e he taha ku huhu mo i taha koe ke huhu. Neongo kia i e chance pe koe possibility o hono whakamawhola ki isi angi ia tek nau tolu koe o kunau huhu malu i. Aia koe whihau i pe chief sec, AG he ta whaaki ko ia mahino pe foki ngai ngata ka pau koe anga e tuu ai mawhola e maha ki kei mawhola pe ku osi huhu pe i kai o iai nei ha tau pehe hau e sia ai konistu toni he tau ataina ki nau tolu koe o koe ke hanau ka ti huhu i he taimi koe he mahino pe foki o mamafa
ai pule anga pe mo ngai mo ui ki whaka malohia e huhu malu I koe ngape koe tuunga whakai mea ngā ue mo tuunga koe kau kia e tau kau ngā ue ka pau o mahino mai o kei lava peo transmit e maha ki ia e ni ihi koe koe nau huhu o kue sia nei tau ataina ki nau tolu koe o kui kai ke nau huhu e taimi o ku nau o whaka malohia e ka te huhu he ngai whitu. Koe mea koe ke o koe uhinga te ke whai ahasi o ki he whaka malohia ta whako ia he polisi pe ko halau whaka whonua ki ta whako ia ke enforce ke pau ke whaka asi ai huhu ka te huhu I he whitu ko toa pe. Ko ki kamata tau kai to ki hoko mai AG. Ko hanga pe ko me e Palemia na to me he minister me teki. Ko tau hit pe target o ku mahino e fa e tau foto tu. Aia ko me ko ke tau hit target fully vaccinated te kai. Ko tu fa ke minia o fa ia ko ngai fonua pe o ke free me COVID. Ko tonga ni pe mo fangi fonua Pacific. Ai ke te fonua I mani ta ia COVID. Ka ko me mai no e ngai fonua ko o sai e nau vaccination coverage. O ko ke wesi ana o dolu he COVID. Ai ko konga ia e tau tala no I ko ni o tau fononga ke ka hau. Ka ko me ko ia te tau toki tau no ke te mo tau wa ke tau target. Ka ko sai pe Polokalama ki ai te. Sa ke chi ke hoko to ko fe. Malo pito teisa fehui. Malo pe fia mau pe ke to e whamanat pe ke kakai. Ko tu ia koe ai lao I he taimini, lao Vaccination Act, pe mo Public Health Act. Pe tau te fito ke ngahi mono na whakahoko ki ai I he tau whalea lea koe ni tau toksitu a ki ai. Pe ako whamoni huafa ki ai ne awhio. Oku compulsory. Pe oku ko pau ke huhoi toko taha ko toa pe ia. Aia, hange ko whakawhihui pe o ko more ko nistu totono ko nistu tone, whakatoko nistu tone hataha ko hi ko e whakamalohi. O hange pe ko ia o ke mea I teisa ko e ngai whangatangata I ko nistu tone o kuia ia. Pe ka pau whangofua mai ko nistu tone ke whao hangai lao, ke whangatangata ke ngahi toton whakakonistu tone pia koe ongolao en ko oswao. A vaccination my public health ai ne tu nia mai. Sai tafe mai lewa me ongolao koe ni ai malava ki he ngahi vaanga au pe koe pule anga pe ngahi kautaha businessi ai nau tawa taina ke whao nau polisi ke whakaivia aki pe whakahoko ai ngahi tu ni koe ni alao Fekau'aki pe moe huhu malui. Ko lao kone vaccination yan e talo on foto ona I he taha hiva no hiva nai pe ko ai na mga tuunga ia ko hi ko mahak whaka auha na e hoko I he ngai tau ko ia. Kai ke tukunga au ko ia na e talango fua foke taha ko toa ia ki he tu ni koe ni pia tuku au mai aki I he ngai huhu malu I lahi. Ta wau mai koe ni ke COVID, pia kono moni na kai ke whakamolohia he potu ngai mo uia a hono whakapapau I o kuhu e toko taha kotoa. Ne whai ngā ue ke whakahoko e hu, tari he kakai, tari lelei he kakai ko uhi ko nau whia mo ui. Ta wau mai en ke wanoa ua taha, ne whai ngahi mono ke ongo lao koe ni, ko uhi ke whenā pāsi a ongo lao koe ni, ihe lau maarie ko e toi whia maupe ke malui ai kakai e whonua. Nai lawe ai CEO e PSC o ke I whae ngā au e ki hono whakakato o e whia mau koe ni ke kaunga e whapure anga. Pea koe lau maaria pea kua ngā e ak mai he pot ngā mo ui o au mai ke ahoni neongo ai iai ai ngahi kupu I lao koe ni kau te ke nau whaka ilo e nau tolo hata ke ave ki whamau anga. Aia I he kulau kua ko hono moni whai ake ngā ui koe ni lau maaria lelei. Ko mea ai pot ngai mo ui ko fai ngai mahina tau e ta lelen ke tau e ua ko no whaka ai whaka fei pia mo no whaka hoko I he loto tau pe he whaka apa ki he kakai whonua I hono tau whaka haa mai mahu inga ko e huhu. Aia ko pe he ko to'o e tau ataina kakai I kai. O kai pe lau ia pe ne mi lava pe o whaka malohia.
ka ko hi ko fonga ko en mo lau mari e pe mo fie ma o he puleanga ke onge pe tau atai na fili ke kakai ka ko lahi angi hono malanga I mono ako e kakai ke nau ilo ai uhinga u fie ma wai ko amanaki te nau o mai fie o mai I nau loto tau atai na whakahoko e huhu ko ni ka koe uhuhu mea koe ni ki whakahoko ko en pe whakata ke nau hu mai ai kau ani ko ni ake na huhu kati huhu o tafe mai peia pe me he foi ngongo foi lao ko ni ka I taim tatau ko fenga pe ke fraivia mo hoko ke kakai mahuinga ai fie mau ke malu yak nau tol pe pe mo ni ke nau ngau I ngai feitu ke pe ko ngai ngai anga malo halo sone Io fasi pe kataki ko malo pito e ki attention yare ko ko statement ma winga na ku nga fra ko mai o piloto pe he lao mai ko instituto ne ko ki tana ke tu pe fa mo more ko tana ki pe he fra la tola ko taimi ko tau o ku ye ho lao ke taimi tau pelulaga to e fonua fra ngongo ke e tau pa ka ya to tu ni ke ha ku discriminate pe ku tau te ai ko fa fe pak taimi tau taimi ko to psychology fratalo piki category 5 category 5 pelulaga to e tonga to ta pe gule me ka ya matangi tau fra ngongo ka to ai te ke mai mate ko sto mai mafia natula a honi covid tahiva lau miliona mate ya o mai tau ataina tonga ki hene fili tau ataina o fa malo ke feitu una ho hangao mo Palemia mo hangao teke mai fonua ta kona wi loto pe lao ia ko tuai pe hono empower minister mo ui ke ne faka ilo ka go fa malo ko mo ke ofa e fonua ko taimi ko ni au ha fonua ko masiva ilo mo ka ta tau popo ko tau puleanga malo sone ngari ku tau merie ia ko frau sa de varia ka o sia ka tau fama popo pe toi mo ko tari malo pito soane na ke fram ke iloi pe ko hai ngau e puleanga ke kau tuku baka kau ngai fa puleanga tuku baka I muli ia kamata mai ko ni maasi ko ni wa fe wanoa na e toko tolngia tupu ai kau ngai fa puleanga na nau a folau I he whaka ofisiale ko e kau ngai fa puleanga na nau o livi I he no li pe panani I na nau poaki livi kai ke vahe I ngai uhinga whaka poituitui I he toko tolngia tupu ko ia ko toko ni manoa pe o kei toe ko sfoka toa mai o ni ko ni ki fosfok mai ki tongani I toko ni manoa ko ia ko toko wanoa ai o kuna ke stranded I fisi pa fai nga o pe ki ai ko sitale puleanga ke na mau pe na wahenga ai ko ki toko si pe ia ko kalasi ko no wa ka scholarship ko na toko si sune ai o na isi apani o toka ngai kina pek na tole he ngai ka sponsor ko nga ai o nga scholarship ko ia ka leva hatai mi fai nga mali ke na foki mai malo apito e minister moi kataki ko e toko fia ni ukto ke na foki mai me kakai ko na desisita ke na foki mai o I fe fa o si pe minister ko o ya palani ke ka USB ko ala ten ke tu ko ako o ya ka palani ke ka USB to Ofisi malo awito ho fehui pe ko fehui mahu I ngai I e ko mau fa mo taha tuku kehe a ki nau tolu ko ia ka ngau he tori ko I he toko wa fe tupu a ki nau tolu o ku tuku waka I tu apureanga me I ulo pepe o a mai ki Asia ki Amerika ka o mafo ko tau kainga I no sila fisi pe mo Australia ka ko tui e toi o mai e he minister sea o National Emergency Committee ha toi fika whaafio fitaha ki ai, malo. Whanga whatapu. Apea ki tariki e kau wako. Tata upea fisi no sila mo kau wako I Australia, to lahi pe kau graduate.
Mea tatau pe tipen pe whakata ai whakapuna ke hau. Ai koe mea uwhaita ni mi, hange ko nau tōna i graduate o se semester uraki. We offer them an opportunity pe te nau toi teiki hau course. He time kone au nau kei lockdown e koni muri. Ko ngā pe ke aonga nau taimi. Ka whatatari ko toa pe ke ata hawakapuna ke hau me ngai wheitu ko ia. Au was whai be tānoa ko nika nau tō. Malo. Malo. Ngari utau meri. Koe ki mea pe ko ki tokanga pe ki ai ko ki whamaa po tu pe. Na ula kamata whehui koa alala, pa te whehui a Tonga, pa te reisa ki pe e teisa. Pe ko haere sono utau ako me ai. Ko tui mahalo ko re sono lahen utau ako me ai. Mo mana tu i pe na iai e petition, na e laka whakaha na e whai ki whara rea, ke whakaataha tau kakai ke nau hao. Tako ko mea no koe ko hamea whai ngofua. Pau ke iai huhu pa ma. Ka pau tau pehe ki fwoi keise ta wano ka pau na mai keise o nima. Ere so neu tau ako me ai. Whenga mare ko ni ko whawhe ek Palemia, ke ne whahau ata mea whamalo, pia ka hiria, te whawhe ai pe toke tā, hei ku to whai Fekau'aki pe whakume toke tā. Ke ne whaka ause elewa e tau press conference, malo. Malo, ko kore pe ke uwhanga e whakatap kakato ko ne, kakato ko tau kamata ke whakatako ini, kai o atu a whakamalo. Ko whakamalo atu e ngahi vai rei e houani, pia kune whakamahino mai a o mou tokanga ma ke hoko rei atu, ai ngā aue ke kau wholau, kai pehe ke kauna, ke lawa pe o whakawhoki mai ho tau kakai mei muri. Ko tau wako ai ngahi mea lahi, ke tau toi tokanga ange he kahau, i he whonga koia, he whakawhoki mai ho tau kakai me ngai whonua muri. Pea koe huinga pe, o ku toi whakamawha i atu, ai ngai whie mau, ke tau teu, ho tau kakai mei muri, ki mua pia nau toki wholau mai, i he wakapuna. Ke tau whengau eake, o whengongoi, mo talango fua, ke ngai tutuuni, ngai pureanga muri, ka pefo ke ngai tutuuni, ai pureanga Tonga, ke lawa, ke hoko atu e mau ngāwe, me ni, ke whakawhoki mai o tau kakai, o nau kei tuku waka, hatu i muri. Ia whonga e wawe taha, me whonga malu taha, ma tongan ka atoa, pa mohono kakai. Ko whakampe ke to e whakamanata pe, ko e whatongia mau inga ta o e pureanga, ke whawapau pe o malu, pa merino, pa moine rei, o mau ai tau ataina whakautua, ai kakai o e whonua. Ka ku paupe ke whakahoko ia whonga whakapotopoto, o whakalao. I rei ai whonua whakalofua, mo i kahau. Whamalo atu ki ena awhiwhio, mo e hoe ki whonua, malo atu ki kau takilotua no kotoa, malo ai lotu, mo e hufaki, e aku kore atu ai pe, ke ua tuku, ai lotu, ka hange ko e laua e himi, ka whai mau pe, o na vai. E ko e tau, whenga tau ko niko wakai atu, e ki keiki loa pe e tau rere atu. Pea whakamalo, ki he kakai kotoa Tonga, i muri, pea mutongani, e pōpou, me tarangofua, mo e lotu hufaki kotoa ko mō whakahoko. Ko winga pe, ko tau, winga pe u tau lau i kuna i ahoni, ko e ui, ko e kei whai mai ai ngā hi wheloto aki, pea mō tariangi, pea mō e loto o whia maari e whoka. Ki kau whai Ongoongo na kotoa, o kuato ai whakamalo ma ke. Ko tau whanonga mai i whakata, i uike koeni ko mali watu, kai pehe ki o mou tokoni mauinga au pita. Ki tau whanonga whakataha mai, mai kakai e whanua, pia whai atu ai talamonu ka te mou tolu. Pepe whoki ai talamonu, i o mou ngāhi whatungia mauinga au whakahoko ki society, ko ono tufaki a ngāhi whamatala, kakato, mo oni, me ngai Ongoongo, i e taimi, totonu whoki,
ke mau e kakai. Ko whambe ke hoko nerea te pe, tau ngā au e whakataha, mo e loto fia, ko hi ke malo e whanua. Ko whamalo atu o mō ngai mateak ko tau pe, ke tau whanua, tua a whātu ka te mo tō no kotoa. Malo. Tēnei tau ki loto tuku. Atua mafi koe ke mau fiu he whawhitai ke a Fiona. Ma wau mai ki he tau mui e whakataha koe ni mau whawhitai ai pē o tataki. Lau maare maanio niu ke whaka ilo poto ke te mau tolu ke whaia ke whatongia. Ma whawhitai ai pē ho malu i whai ke mau tui tamatu pohono ta mai taini koe ni. Whare haa mohe ofu. Ma whawhitai o tahu whai ke Palemia ka mai loat whiala kepa mohe oi ke whonua. Hoi ki minista, ka tak ngau, ka mai media, ka kai koto e whanua una o whakaongo mai ki he Polokalama koini. O tua mahin ka ting mātol ka Fiona, ku kai peki ke li e kina e koe, ai ki whanua koini. Ma o whai whawheta aini, i hoa whapeho alo si suklais, ku ma whamoi. Ko ke les, e ki ko si suklais, o whalai o tua ko mautamai. O e wheo he lau maari e maanio ni, no whai e ting mātol e hao ni ka ona hili e whai peo tangata. Amen. Pea ko e kakatoia o e Polokalama ko ia, ko kono toko mai ngahi tōtu uni mei he Poleanga, ane whakahoko mei mei he Palemia o Tonga, whai Fekau'aki ke tāpo hiwa tō ane Tonga, pia ke kau minista e ngai potu ngā ko ia, whai e Fekau'aki, whātawanga bena au takele le atu, o te tau i Tonga ni mo tō Poleanga, ka mō mea